Mas, Ya. susah nggak sih ngehibur tanpa kata-kata? Hai, gila pertanyaannya. Pertama tapi dalam gitu ya. Ini pasti nggak cukup satu kata dua kalimat ini Iya. untuk ngejelasin ini panjang ini. Karena udah mencakup kehidupan sebelumnya. Kayaknya udah langsung terangkum dalam satu pertanyaan ya. Keren. Susah apa enggak? Kalau buat saya sampai sekarang ya susah. Oke. Sulit. Jadi kita harus pastinya observasi, Oke. banyak observasi, banyak melihat, banyak perbendaharaan gerak yang harus kita simpan gitu Oke. ya. Terus mengamati sampai ke keputusan. Ada hal-hal yang memang tidak bisa buat disampaikan lewat gerak. Gitu. Oh, berarti perbedaan antara pantomim sama siaran mungkin ya jatuhnya kan kalau misalkan siaran itu harus pembendaharaan katanya yang lebih banyak. Betul. Kalau misalkan pantomim berarti pembendaharaan geraknya yang lebih banyak. yang Berarti lebih dari banyak. setiap liuk tubuh itu pasti ada meaningnya ya. Harus ada meaningnya. Harus ada meaningnya. Harus ada meaningnya. Betul. Mantap. Jadi Ini kadang-kadang kalau gini artinya apa nih, Mas? itu banyak interpretasinya. Oh, banyak. Ada bunga, bisa bunga mekar, Oke. gitu ya. Ah. Bisa permintaan, permohonan minta dong. Oh, gitu. Ya. tapi mintanya Tinggal ekspresinya dukungnya seperti apa gitu. Kalau misalnya dibantu ekspresi, oh sesuatu yang mekar gitu. Kalau itu orang minta. permintaan berarti. Yes, Oke. gitu. Jadi pantomim gerak dan harus sama ekspresinya juga, karena biar emosi atau pesannya sampai ke orang. Nah, kalau untuk riasan make up kenapa harus putih? Itu kalau secara filosofinya putih itu kan suci ya. Dia dasar sebetulnya ya, basic yang bisa mengandung jutaan makna, jutaan variasi ekspresi gitu. Nah, putih juga memperkuat ekspresi kita ketika penonton jaraknya jauh dari kita. Karena kita pakai make up putih, dasarnya putih, terus ada alis, ada bibir. Ketika sedih gitu, orang yang jauh nonton tuh terlihat, oh dia lagi sedih gitu. Jadi lebih ke bold karena perbedaan tekstur warnanya juga ya. Betul. Oh, tapi kalau untuk baseline meaningfulnya sendiri kalau putih itu bersih suci. Gitu Suci. Dan kita bisa pesan itu bisa kita sampaikan dari makna yang bermacam-macam. Gitu. Oke. Menurut Mas, pantomim itu apa? Kalau menurut saya, yang sekarang saya rasakan ya pantomim ini kesenian imajinasi, seni imajinasi, seni yang menghadirkan kehidupan itu di atas panggung, terus menyampaikan emosi pesan buat para penontonnya. Gitu. Kalau sekarang yang saya Kalau rasakan, sekarang yang Mas rasain ya. yes. Tapi itu udah pasti mendarah daging banget kan. Kadang suka kebawa nggak sih Mas sama kehidupan sehari-hari ketika mau minta jadi begitu-begitu? Buat saya kalau ada yang bisa disampaikan hanya lewat gerak, ya udah lewat gerak aja. Kenapa harus pakai ngeluarin capek-capek Verbal, ngeluarin kata-kata gitu, atau berteriak atau apa gitu. Cukup kalau kesel sama situ misalnya gitu ya, nggak perlu. Gue nggak suka sama lo, ini terlalu panjang. Cukup gitu aja udah cukup. Oh iya ya. Iya, ekspresi ya. Ekspresi emosi. Enggak. Iya, gue nggak suka. Tinggal ngebalikin badan doang ya. Iya, gue nggak suka nih. Iya. Gue nggak suka nih sama lu. Cukup gitu. Dan saya rasa orang paham apa yang kita lakukan melalui gestur sama mimik tuh pasti kebaca sama. Karena itu natural manusiawi ya. Manusianya seperti itu, emosi. Pasti ada perbedaan lah ya dari raut muka, mimik muka ya. Kalau misalkan mau sedih, mau senang. Mau gitu. senang, betul. Boleh tahu nggak Mas, apa hasrat yang
bikin Mas Septian terjun di dunia pantomim? Mantap. Yang paling dasar sekali adalah saya punya media untuk bisa menghibur orang, bisa bikin senang orang, Oke. gitu. Karena saya paling senang komedi, jadi saya ketika mempelajari pantomim kayaknya ini media yang cocok buat saya menyampaikan komedi lewat biar bisa menghibur penonton. Gitu. Silent comedy. Silent comedy, ya, gitu. Karena buat saya unik juga karena waktu itu ini kesenian yang belum pernah ada di Indonesia saat itu ya, dan saya mikir ketika saya pelajarin pasti ini bisa berkembang dan terkenal gitu karena keunikannya gitu. Kalau untuk tokoh ininya Mas, tokoh Idola? favorit, idola lah, inspirasi buat si pantomimnya sendiri dari Mas Septian. Charlie Chaplin, Oke. Marcel Marceau, terus ada David Glass suka, terus Michelle Kortman juga suka, ada banyak sih ya. Tapi yang saya idolakan banget dan saya coba untuk mempelajari sampai ke konsep kehidupannya ya Charlie Chaplin. Nomor satunya lah ya. Yaps. Di antara nama-nama tadi yang Ya. disebut, nomor satunya Charlie Chaplin. Ya. Makanya sempat bikin Dan Bagus Dan juga bagus, betul. Ya. ya. Dan Bagus itu berapa episode Mas waktu itu? 100 kalau waktu saya 170-an. 170. Emang sempat digantiin sama Diganti, yang? saya selesai digantiin orang. Oh sempat. Di Mas sendiri 170. Dan bagus. Dan Bagus. 170-an. 170-an kalau tahun kemarin belum ada stripping ya, masih seminggu sekali itu kurang lebih 2 tahun 3 tahunan lah. Buat ininya apa ngerjainnya, proses produksinya? Ya. 2 tahun 3 tahun. Karena 1 tahunnya 52 episode kan. Oh, targetnya. Kalau seminggu sekali. Iya. Mantap. Waduh. Kita digempur, guys. Kita harus seminggu sekali, berarti itu udah hitungan pasti ya, 52 episode Ya. dalam jangka waktu 1 tahun. Tiap hari Minggu, malam Minggu waktu itu. Itu proses produksinya yang waktu Dan Bagus sendiri makan waktu, maksudnya untuk 1 episode. 1 episode. Iya. Masing-masing biasanya saya pakai misalnya 1 hari itu saya full syuting Dan Bagus aja gitu ya. Itu mungkin 1 hari kita maksimal 4 episode. Oh, jadi dibabat langsung. Ya. Dibabat langsung sehari 4 baru episode. nanti di editing dipisah-pisah gitu. Kayak gitu. Iya, buat ngirit apa efisiensi Produksi. juga ya, efisiensi waktu, efisiensi budget. Ya. Nah, kalau menurut Mas sendiri nih di zaman sekarang yang apa ya istilahnya komedi verbal atau mungkin orang-orang itu makin banyak, terlebih lagi dalam meramu sebuah hiburan. Nah, terus kira-kira yang bikin Mas bertahan di dunia pantomim itu apa? Dengan hilir mudiknya komedi verbal yang makin banyak nih, stand up komedi, gitu dan lain sebagainya. Sketsa. Gitu ya. Lagi-lagi yang saya pikirkan adalah bagaimana saya berjalan atau memasuki sebuah kegiatan atau satu kesenian yang di sana tidak banyak orang yang menggelutinya. Karena di sana pastinya nggak berkompetisi secara keras gitu. Nggak terlalu banyak saingan juga ya. Yes. Oh, gitu. Dan ketika kita berada di sana dan konsisten gitu, nanti kita akan jadi di ranah itu gitu. Istilahnya kita udah kebentuknya di awal di situ gitu kan. Apalagi karena memang saingannya nggak banyak, jadinya orang terpakunya udah itu aja gitu. Ya. Itu yang jadi alasan Mas untuk bertahan berarti? Ya, salah satunya itu.
Dan ya kalau saya kemana-mana ya pasti ditanyainnya pantomim lagi gitu. Nggak yang lain, nggak sebagai sutradara gitu, Ya nggak. jarang. bahkan 95% ya nanyainnya pantomim. 95%. Berarti itu udah melekat banget ya. Ya, Maksudnya pantomim Septian Dwi Cahyo gitu. ya. Alhamdulillah. Ketemu saya, ya, Mas, kapan lagi pantomim? Gitu kayak gitu-gitu. Ya, Bukan, Mas, kapan lagi nih? direct, Iya. filmnya apa yang Iya, baru gitu? iya. Enggak. Ya, Lebih ke situ berarti ya. lebih banyak ke sana. Berarti kalaupun memang begitu dari Mas Septian sendiri, kira-kira pantomim itu udah bisa jadi profesi tetap seseorang nggak sih? Bisa. Saat ini ya sampai waktu saya pertama memutuskan untuk terus di pantomim, saya merasa bisa jadi profesi ini gitu. Bisa jadi profesi. Bisa jadi profesi. Maksudnya untuk monetize sebuah, istilahnya kan kita pasti punya kebutuhan ya. Yes. Itu masih tetap Masih bisa. masih bisa. Masih bisa. Apalagi sekarang medianya banyak. Ada Oke. TikTok, ada YouTube, ada Instagram, macam-macam yang bisa menghadirkan cuan gitu ya. Mhm. Nah, itu bisa. Tinggal kreativitas si senimannya aja. Oh, ngebawainnya dengan gaya apa dan lain sebagainya gitu. Ya. Istilahnya unique selling point-nya di mana gitu ya? Di antara pantomim-pantomim yang lain. Ya, atau kalau udah pantomimnya itu sendiri unik, apa yang bisa membuat ini jadi disukai masyarakat banyak kayak gitu. Oke, kira-kira Mas sendiri ada saran-saran khusus nggak? Mungkin buat para jiwa kisruh yang memang untuk saat sekarang ini sedang melirik pantomim untuk menjadi tahap profesi. Profesi. Ya, kira-kira apa kiat-kiatnya? Yang pasti rajin untuk melatih olah tubuh, ya. Terus juga pasti berkumpul dengan komunitasnya, Oke. supaya kita bisa mendapatkan informasi-informasi dan ilmu-ilmu lain. Terus kita juga harus kreatif. Seandainya ada misalnya kebutuhan untuk buat YouTube, punya channel sendiri, ya bikin konsep pantomim yang kekinian gitu ya, yang bisa misalnya digabung dengan musik, digabung dengan puisi, digabung dengan teater gitu. Nah, dari situlah nanti akan, kalau kita berproses secara konsisten, nanti akan menjadi profesi. Nah, kalau untuk kesulitannya sendiri dari sebuah profesi pantomim, apa sih namanya? Mimers ya? Pantomimer. Pantomimers ya? Ya. Nah, kalau untuk kesulitannya sendiri menurut Mas Septian itu ada di bagian sebelah mana itu? Di bagian sebelah mana ya? Belakang apa tengah? Kayaknya di depan kena, belakang kena nih, apa gimana? Kalau mau ditanya itu dari kiri kanan atas bawah, kita memang punya kesulitan gitu ya. Iya. Tapi bagaimana kita bisa mencari peluang-peluang atau kreativitas saja menurut saya ya. Karena secara pantomim tidak bicara, itu udah satu poin yang kita minus vokal. Iya. Itu yang jadi beban yang harus kita pikirkan. Iya kan? Tapi bingung juga ya mau jadi profesi, cuman agak sedikit ngeganggu pikiran juga karena beban nggak bisa ngucapin verbal itu ya. Itu ucapan verbal itu bagaimana kita transmigrasikan ke dalam gerak tubuh dan ekspresi. Itu sebetulnya pemikiran itu yang tidak semua bisa punya kreativitas atau pikiran seperti itu. Gitu. Itu yang bikin si pantomimer itu harus terus berpikir untuk mencari konsep yang bisa selaras apa yang kita pikirkan, apa yang kita sampaikan tanpa kata-kata, bisa tersalurkan, bisa diterima oleh orang. Tanpa double meaning gimana caranya juga gitu ya. Ya, betul. Kalau double meaning semua seni orang punya interpretasi masing-masing. Tapi paling tidak meminimalisir dari mungkin bisa jutaan pendapat orang, tapi kita minimalisir. Tujuan saya ini, yaitu yang dibaca orang sama ini, gitu, kayak gitu.
keren lah. Bingung gue mau ngomong apa ya? Kan itu udah kode nih. Gue udah mulai sedikit-sedikit bingung berarti. Berarti gue udah mulai, wah bingung nih gue nih. Lanjut Mas. Iya. Kira-kira bisa diceritain nggak seputar hal-hal atau mungkin kemajuan pantomim yang Mas kira ini yang mampu bikin pantomim bisa bertahan jadi profesi? Kira-kira apa? Hal-hal kemajuan pantomim yang Yang bisa jadiin profesi. Iya. Ya, saya entah ini yang pasti ini karunia, anugerah bahwa pantomim bisa ada di FLS 2N. Itu Festival Lomba Seni Siswa Nasional. Ada lomba pantomim di tingkat sekolah dasar. Gitu. Nah, ini berkah juga buat kita pemain pantomim untuk bisa memberikan edukasi, pembinaan dan menjadi pelatih anak-anak sekolah dasar untuk ikut lomba pantomim gitu. itu sekolah dasar dari kelas 1 sampai kelas 6 berarti? Ya, ya. Seluruh Indonesia? Seluruh Indonesia, betul. Seluruh Indonesia. Nah, itu dimulai dari 2013 sampai sekarang. Kelas SD lah ya. Kelas SD, ya. Nah, mungkin ada kedepannya ada pengen juga saya bisa ini berkelanjutan ada di SMP dan SMA. Amin, mudah-mudahan Tapi insya Allah. lagi-lagi bahwa kita butuh para pelatih pantomim untuk bisa menjadi pengajar, untuk bisa jadi juri, gitu. Karena kebutuhan ini yang tiap tahun rutin kita adain dan dibutuhkan, gitu, kayak gitu. Tapi kalau untuk tenaga pengajarnya sendiri terbilang banyak Mas atau Kalau untuk saat ini ya? untuk saat ini masih kurang menurut saya, masih kurang karena ada sebagian dari orang-orang teater yang akhirnya ngajarin lomba pantomim kayak gitu. Tapi minimal dari setiap kota itu udah ada sosoknya lah ya, yang bisa setiap dijadiin kota, ini. dijadiin panutan atau senternya gitu sudah ada. Alhamdulillah berarti ya. Mudah-mudahan pantomim selalu terus jaya. Amin, amin. Nah, kalau untuk modalnya sendiri mau jadi pantomim itu modalnya apa? Modalnya kreatif aja kalau menurut saya. Kalau Mas udah sesimpel itu ya? Ya, karena dengan kreativitas kita bisa menggapai cita-cita kita apapun. Oke. Dan jangan lupa pastinya harus berdoa juga. Ya, Dengan diimbangi doa, kreativitas itu akan muncul, akan diberikan gitu ya. Karena dari kreativitas itu saya percaya bahwa dia akan hadir pada zamannya nanti, pada waktunya gitu. Oke. Saat ini saya mungkin belum kepikiran pantomim jadi apa gitu ya. Nanti next mungkin ada kreativitas muda yang bisa membuat sebuah entah aplikasi online atau digital atau bentukan hologram atau anything kreativitas yang akan datang gitu. Tapi kira-kira ada nggak sih maksudnya dari salah satu profesi yang lain, misalkan entahkah pekerja kantoran atau apa yang akhirnya salah satunya dia ngambil pantomim sebagai side job atau mungkin jadi profesi tetap dia? Iya. Maksudnya ninggalin kerjaan lamanya sampai? Kalau meninggalkan enggak, karena setahu saya ini saya lihat kebanyakan pemain pantomim dia punya passion yang lain gitu ya, punya keahlian yang lain. Gitu. Entah dia jadi sutradara, entah dia jadi penulis atau pembaca puisi atau aktor gitu. Jadi dia main pantomim juga, tapi dia punya jago acting juga. Sisi yang lain ya. Sisi yang lainnya. Saya lihat tuh rata-rata begitu. Cuma kebanyakan paling teater kali ya. Ya, karena yang lebih dekat, yang lebih keahlian yang lebih dibutuhkan, yang sama inline gitu ya, gitu. Acting ya. Kalau untuk penulis kira-kira ada berapa persen? Ya penulis agak jarang. Sutradara juga agak jarang. Gitu. Banyaknya lebih ke acting. Aktor, ya. Jadi istilahnya karena dia ingin
menguasai acting yang lain, karakter-karakter gitu. yang lain. Itu juga berarti bisa dilatih dari si pantomim atau mungkin Justru kalau menjadi aktor yang baik dia harus mempelajari pantomim. itu basicnya, Ya, dasarnya. ya. Berarti aktor-aktor di luar belum bisa disebut jago dong kalau misalkan belum bisa. Aktor-aktor luar. Iya. Aktor luar. Enggak, maksudnya di luar ruangan ini nih. Ya, kalau dalam ruangan ini ada satu nih Iya, aktor iya, yang iya, udah iya, belajar gitu. iya. Yang setahu saya kalau di luar pantomim sebagai basic ketika dia acting ya Di luar negeri. di luar negeri. Kalau untuk di Indonesia Udah sendiri. bagian. Kalau di Indonesia sebagian sudah memakai metodenya sebagai olah tubuh, ini dia pakai pantomim. Basicnya dia pakai pantomim. Buat ngelatih Ekspresi apa segala gestur gitu. Karena ketika si aktor belajar pantomim, dia udah utuh gitu ya. Dia udah ngelatih tubuhnya, ornamen otot-ototnya, ekspresinya. Pokoknya tentang ketubuhan mereka udah fasih, ekspresi juga. Dia tinggal melangkah sedikit lagi, pengenalan karakter, observasi, terus penjiwaan, ya udah ya. ditambah lagi sama Dialog udah tinggal. Jadi makin tinggal mantap main aja. lebih utuh. Berarti makin mahal tuh. Kalau misalkan aktor Ya. udah Ya, maksudnya kadang-kadang mengesampingkan itu gitu ya. Heeh. Kita targetnya ini ya. Untuk para pemula ketika dia belajar dulu pantomim, ketika nanti dia casting atau apa gitu ya untuk memulai karirnya di acting, itu udah tubuhnya, ekspresinya udah siap, udah nggak seperti kelihatan orang baru. Gitu. Jadi enggak halo Nggak tahu harus bagaimana. Yes. Berarti itu udah latihan dasar banget ya. Dasar banget. Sebagai seorang actor, fundamentalnya Ya. harus bisa pantomim dulu. Catatan juga berarti itu buat teman-teman juga Kisru ya. Dan apa yang bikin Mas tetap milih pantomim sebagai profesi? Selain daripada yang tadi udah diutarain. Kadang-kadang Apakah duitnya banyak kah gitu kah? kalau itu tinggal apresiasi tinggal dari orangnya. Oke. Terus sama rezeki-rezeki yang juga, gitu ya. Ada waktunya besar ya besar gitu ya. Ada waktunya promosi. Kalau misalkan bisa promosi terus ya promosi terus. Nggak masalah dong. Iya. Betul. Gitu. Nah, itu kalau ditanyain memilih, kenapa memilih ya, saya mungkin bisa bilang mungkin bukan saya memilih, saya dipilih mungkin gitu. Kalau untuk Mas Septian sendiri, Mas Septian merasa dipilih, bukan memilih. Nah, kalau misalkan untuk memilih sendiri, Mas Septian sebenarnya pengennya apa sih? Wah, ngomongnya nggak enak. Pastinya manusiawi lah, mau yang enak-enak gitu kan. Gitu. Kayak kalau harus milih. Ya udah, pilihan inilah. Nggak, tapi dulu sempat punya pemikiran ya waktu masih kecil gitu, kayak misalkan pengen jadi pilot lah atau misalkan itu apa. pasti ada ya. Ada karena teman-teman juga gitu. Pilihannya kok banyakan ini, ya udah ikut deh gitu. Ya kan? Nggak ada pilihan waktu itu juga, kita berita ya paling itu aja ya. Pokoknya cita-cita ya presiden, dokter, polisi, ya gitu-gitu aja. Tapi kalau Mas Septian sendiri dulu Arsitek. Oh, sempat menyebutkan gue pengen jadi arsitek. Iya. Itu juga jadi sih. Iya, betul. Ternyata saya pahami, oh iya, ini seni juga arsitek kan. Iya. Mendesain karyanya sendiri gitu. Cuman nggak dalam bentuk bangunan, dalam bentuk tubuh yang meliuk-liuk ya. Arsitektur tubuh. Lebih ada ini ya, pendalaman profesi dari arsiteknya sendiri, Bu. Arsitektur tubuh ya. Oke, Mas kan udah 40 tahun ya berkarya di bidang pantomim ini. Dari semua karya itu mana yang paling berkesan dan memang Mas paling suka?
dari dulu? Yang paling Bagus suka banget saya ya. Tiga Pahlawan. 3 pahlawan. Iya. Repertoar 3 pahlawan. Tiga Pahlawan. Itu Udah nonton? belum. Wis. Harus nonton. Iya. Karena menurut saya kayak memainkan sebuah film aja di sana gitu ya. Film dan kehidupan di sana dan karakter-karakter di sana gitu. Jadi saya enjoy banget mainin itu. Nggak tahu ketika waktu bikinnya juga perlu observasi, perlu pertimbangan, perlu diskusi sama waktu itu sama almarhum Mas Sena Utoyo, guru saya. Nah, dari situ akhirnya saya mencoba sekuat tenaga untuk bisa menghadirkan judul Tiga Pahlawan ini. 3 pahlawan. Itu nyeritainnya seputar apa tuh, Mas? Kalau Perjuangan dari 3 karakter pahlawan. berarti Mas ngebagi jadi si A, si B dan juga si C Yes. tanpa alat pendukung. Yes. Ya. Itu mulai tahun berapa tuh si Tiga Tiga pahlawan itu? Kalau nggak salah tahun 90-an buatnya ya. Mas umur berapa tuh kira-kira? 12-an kayaknya, belasan. Belasan ya? Lu belasan masih ngapain? Belasan tahun. Gue tanya nih, lu umur belasan tahun udah ngasilin karya apa lu, ha? Belasan tahun. Itu satu, itu nomor 1. Ya. Nomor 2-nya? Nomor 2-nya ini sebenarnya satu lagi dating. Judul barunya dating. Judul barunya dating. Judul lamanya sebetulnya Remaja Frustrasi. Remaja Frustrasi. Frustrasi. Yes. Itu pertama kali bikin dan menjadi juara pertama. Tahun berapa? Itu tahun 80-an. Nah, itu saya jadi juara pertama dan banyak piala-piala pantomim ketika saya bawain itu Remaja Frustrasi. Remaja Frustrasi. Sekarang judulnya diganti. Diganti dating. Kenapa? Karena judul itu kadang mempengaruhi kehidupan. Perjalanan kehidupan kita. Oh. Believe it or not, tapi ya begitulah. Saya coba mengamati beberapa penyanyi yang memakai judul-judul yang menurut kita nggak enak, mempengaruhi kehidupan dia. Dan saya juga ngerasain ketika bikin judul itu ya, saya ngerasain frustrasi juga gitu kayak gitu. Berarti kisru juga, lu ngerasain kisru juga nggak kira-kira? Judul penting, judul buat saya sama kayak doa, harapan kan? Ya. Kayak gitu. Kita sebut terus, kita ini ulang gitu. Tapi untungnya kisru udah punya arti yang lain. Ya. Nggak acak-acakan terus lah ya. Mudah-mudahan ya. Mas, ngomongin soal judul, dalam waktu dekat dengar-dengar mau ngadain konser. Ya. Ini Judulnya Juang ya? Juang. Ini pertunjukan yang mungkin akan tour. Oke. Sebelumnya saya udah sempat bikin di Jakarta. Oke. Tahun 2019 sebelum pandemi. Sebelum pandemi. Rencananya ada di 2020 tapi akhirnya pandemi. Nah, ini mau mencoba menyapa warga Bogor. Jadi, berarti ini lanjutan yang waktu itu sempat kita medparan juga ya? Ya. Yang di tim kan ya? Ya, betul. Oh, itu yang pertama. Itu yang pertama. Berarti ini rangkaian turnya jatuhnya. Yes. Karena kemarin mungkin sempat Pandemi. terhalang. Betul. Kira-kira berapa kota, Mas? Nggak tahu, lihat situasi dan kondisi aja. Karena sudah mulai terasa apanya tuh? satu umur. Ya. Nggak bisa ngebohong ya? Iya, nggak bisa. Itu udah alamiah. Iya. Gitu. Tapi saya tetap berusaha dengan olahraga, menjaga stamina gitu harus tetap. Tapi kembali lagi bahwa itu alami, gitu. Dan ya mungkin situasi kondisi ekonomi juga kita harus coba perhatikan, pertimbangkan juga gitu. Tapi kalau untuk dalam jangka waktu dekat ini di Bogor. Di Bogor. Itu tanggal berapa tuh, Mas? Tanggal 3 September jam 3.30. 3 Sore. September 3.30 sore. Ya.
Oke, kalaupun memang mau teman-teman Jiwa Kisruh ngedapetin tiketnya itu bisa di Bisa ke Instagramnya Juang Bogor, Juang 40 Bogor. Heeh. Terus bisa di Teteras, Iya. Teteras Bogor. Terus bisa di channel saya juga. Septian Dwi Cahya. Ya. Berarti catat tanggalnya buat teman-teman semua seputar Juang ini. Berarti ini ngerayain ulang tahun juga sekalian apa gimana? 1 hari sebelumnya. Oh, 1 hari sebelumnya. Ya. 1 hari. Dalam rangka mungkin ya. Dalam rangka memperingati HUT RI dan juga ya. Iya kan? Iya, betul. Nah, kalau misalkan untuk tajuknya sendiri kenapa dikasih nama Juang? Juang. Ketika saya ngumpulin ini judul-judul atau cerita-cerita pantomim saya dari tahun awal sampai 40 tahun ini saya di pantomim, yang saya rasakan ya ternyata temanya dan intinya itu perjuangan gitu. Dalam hidup ini harus berjuang. Ya, dalam hidup ini sesungguhnya kita berjuang terus tanpa berhenti gitu. Apapun itu, dari kita bangun tidur harus berjuang, masuk kamar mandi kerja. Iya juga sih ya. Iya, benar nggak juga. ada hidup yang tanpa perjuangan. Iya. Sampai makan pun kita harus masak nasi dulu, Ngunyah dulu. ngunyah dulu. Mau tidur aja lu harus berjuang buat merem kalau misalkan nggak bisa. Kita berpacaran Iya. pun juga harus perlu perjuangan. Wah, selalu kalau itu nggak usah disebut lagi. Sebut lagi. Iya. Iya. Jadi nggak ada momen yang nggak ada perjuangan. Ada nilai perjuangannya di sana. Nah, untuk isinya sendiri ada berapa repertoar yang bakal ditampilin? Kurang lebih 6 judul. 6 judul. Ya. Termasuk 3 pahlawan. Termasuk 3 pahlawan. Ya. Yang tadi Mas Septian udah nyebutin itu adalah favoritnya Mas Septian. Yes. Berarti kalau untuk isinya sendiri ada apa aja? 3 pahlawan. Ada boneka-boneka. Boneka-boneka. Ada dating juga. Oh, dating juga dibawain. Ya, dating. Terus ada ketika kaki tangan bicara. Oke. Terus ada apa lagi? Help Me. Ada hidup itu. Help Me, Ya. hidup itu. Ya. Kalau untuk selama 40 tahun ini Mas udah bikin berapa repertoar sih? Kalau yang kecil-kecil untuk TV banyak ya. Terus untuk pentas-pentas itu juga banyak gitu. Tapi yang jadi sebuah pertunjukan yang sudah saya buat secara utuh gitu ya, kurang lebih puluhan lah gitu. Puluhan. Itu kalau untuk satu repertoarnya sendiri durasi berapa lama, Mas? Bervariasi. Ada yang hanya 3 menit, ada yang 15 menit, ada yang sampai 20 menit. Oke. Satu judul ya. Satu judul. Ya. Nah, Mas kalau misalkan mau ngebawain satu repertoar nih, Mas preparationnya kira-kira butuh waktu berapa lama di jangka waktu, misalkan dalam jangka waktu 1 jam harus butuh preparationnya berapa lama? Untuk satu judul. Untuk satu judul karena nggak terlalu rumit, jadi ya nggak terlalu panjang sih, paling 15 menit. Ya. 15 menit. Ya. Kayak misalkan ngolah badan dulu, Yes. habis itu masuk, relaksasi dulu. Ya. Berarti setiap sebelum masuk atau mungkin sebelum tampil ada jeda waktu 15 menit untuk Ya. kayak Preparation gitu, pemanasan. ngumpulin energi mungkin ya, Mas? Ya, betul. Nah, Mas sendiri pernah ngerasain grogi nggak sih dalam menampilkan sebuah sesuatu? Saya pelihara sih grogi itu. Oh gitu? Karena itu akan membangkitkan api semangat dalam tubuh kita. Kalau udah nggak ada itu, ya udah biasa aja, udah tampil seperti nggak ada tantangan gitu. Oh, Itu yang membuat tubuh
ini menjadi powernya lebih besar apa itu ya kita pelihara groginya itu gitu. Berarti Kadang-kadang orang Heeh. mikir grogi itu sesuatu yang negatif gitu. Iya, yang Padahal- harus dihilangkan. padahal itu kita bisa alihkan grogi itu jadi hal yang positif yang bisa mengangkat adrenalin kita untuk tampil lebih oke, lebih keren kayak gitu. Berarti grogi dipelihara ya. Ya, Selain melihara grogi, melihara apa lagi Mas? saya banyak pokoknya hal-hal yang mentah-mentah banyak. Paling segitu dulu ya teman-teman. Kayaknya kurang nih. Kurang ya? Ya. Mau nambah lagi nggak? Mau melihara apa lagi gitu? Terima kasih Mas Septian. Sama-sama. Semoga acaranya lancar Amin. dan mungkin akan tur lagi dari antar kota antar provinsi mungkin ke Terima depannya. kasih. Amin. Semoga sehat-sehat terus Ya, di umur yang semakin Tidak muda lagi. Tidak muda lagi ya. Yes. Gila, gua aja salut. Gua belum tentu umurnya nyampe. Itu sih yang jadi patokan. Belum tentu umur gua nyampe gitu. Dan masih berkarya juga gitu. Ya, kita sisi baiknya aja yang harus kita lihat terus gitu. Ya bersyukur aja. Oke, Mas punya saran nggak buat anak-anak Kisruh? Mm-mm. Terlebih lagi buat apa ya istilahnya mah ngebangun mental lah. Iya, Jelas. banyaknya media sekarang, Mm-mm. ya, utamanya pilah dan pilih, Mm-mm. ya apa yang menjadi asupan yang terbaik buat kita gitu. Kadang-kadang saking banyaknya gitu ya, apapun kita masukin Oke. untuk menembok diri sendiri, ya jangan lupa berdoa, terus sama selalu berpikir positif dan happy aja. Gitu. Selalu berpikir positif dan happy meskipun orang-orang bilang kisruh mah kisruh. Ya, udah ketahuan namanya kisruh ya. Udah kisruh aja. Oke, terima kasih. Thank you. Mas Septian, terima kasih. Siap.